Аԥышәа змоу Урыстәылатәи арҵаҩцәа, аметодистцәа Аԥсныҟа иаауеижьҭеи хышықәсоуп. Уаанӡа дара алекциақәа мҩаԥыргон Аҟәатәи абжьаратә школқәа рҟны. Сынтәа иӡбан Гәдоуҭатәи ашколқәа ҩбеи ахәыҷбаҳчақәа акеи рҿы аиԥыларақәа рымҩаԥгара. Асасцәа аурокқәа рҟны хадаратәла иззааҭгылоз афизикеи, аматематикеи, аҭоурыхи рмаҭәарқәа ракәын. Уи акыр ицхыраагӡоуп арҵаҩцәа қәыԥшцәа рзы. Сынтәагьы иаҳзааит арҵаҩцәа, даара ҳгәы иахәоит, гәахәарала иҳадаҳкылеит ари аԥышәа аимадара. Ҵыԥхгьы еиуеиԥшым амаҭәарқәа мҩаԥысуан, сынтәа афизика, аматематикеи, аинформатикеи ҳара ҳашкол аҿы мҩаԥысуеит. Ахәыҷқәагьы гәахәарала ирыдыркылеит, ҳаргьы ари аԥышәа аимадара даара ҳа ҳзы акраҵанакуеит ҳәа сгәы иаанагоит. Алекциақәа рҟны убасгьы ирылацәажәоит аурокқәа рымҩаԥгараан акомпиутертә программа ахархәара азҵаара. Иахьа арҵаҩы ус баша дгыланы дцәажәаны иҟалаӡом, избан акәзар, ахәыҷы иахьатәи аамҭазы иара арҵаҩы ида даҽаџьарагьы информациа иоуеит. Иахьа иара кнопкак даақәыӷәӷәар интернет, акомпиутер аҟны иааиҭаху информациа иоуеит, аха абри аинформациала аус шԥаруо, убри уазхәыцны, убри аиҿагылара змоу афактқәа урызхәыцны. Иахьа аинформациатә шәышықәсоуп. Убри азыҳәан ҳара иааҳамоу аинформациа ҳара убри ҳаҿагылароуп, убарҭ ҳхәыҷқәа азыҟаҳҵароуп, ҳаушьҭымҭацәа азыҟаҳҵароуп, убри иазыхианы иҟазароуп, избан акәзар, иахьа, нас, аибашьра анцогьы раԥхьаӡа игылоу аинформациатә еибашьроуп, убри азыҳәан ҳаргьы ҳаӷәӷәаны ҳаҟазароуп. Урыстәылатәи арҵаҩцәа Гәдоуҭа рыҟазаара хыркәшахоит асабшаҽны. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.